baru dia geledet, aduh apa batu yang naik tinggal. Ini kerja habis dia 2 kali balik tanya bagaimana bagus. Kata-kata dulu. Baru anak-anak Tarik bawah. siapa dulu? Ini kapan namanya? Tarif. Tarik Sandi. Dari di bawah. Oke om. Ya om. Katanya tidak ada bawah kan? Dia buang bocor, kasih apa buang bocor? Bocor ini. Nah, dia punya kampas habis. Oke om. Yuk. Dalam putus itu kan ini sana. Yang itu patahan jalan itu. Teknologi. Mantap dia, mantap dia. Anak daing ngeri. Ini baru kelihatan kan. Yang ini, saya kira dia pulang ya, ketemu. Oke, bosku itu ya.